Snăn akŏ Facebook Y Lap Kpă mrâo đăng đĭ kơ bruă sa čô mniê luč nao hyu sưn hlăm Đà Lạt. Snăn čih tơ anai snei, tìm người thân tên là Ksor H'Yih, hiện không liên lạc được 2 tuần nay. Đi với bạn ở Đà Lạt, người nhà đang lo lắng, xin mọi người hãy chia sẻ và nếu ai thấy em xin hãy liên lạc qua số điện thoại 0937677560. Snăn jih jang ayŏng adơi amai adơi. Snăn êlâo dih, êgao dŭm mlan êgao laih. Mâo Kpă Čang Guôn ăt hyu nao mă bruă mơh, ƀiădah luč laih anăn wĭt. Laih mơ̆ng wĭt laih anăn ñu lŏ nao. Snăn jih jang bruă ênuk anai, klei mplư mplač mdêč mdar yua hlăm êhăt êdrao gŭn. Snăn yơh, klei anai ñu pia anăn anak Đêga drei mâo gưt ôh asăp amĭ mtô ba, asăp ama mtô lač. Amĭ lač ƀu gô, ama mtô ƀu gưt. Snăn anak kčô drei, klei truh hruê anai, msĕ Yuăn pia anăn mất bò mới lo làm chuồng. Snăn yơh, hđeh mrâo anai anăn ñu mâo hmư̆ asăp amĭ mtô, ñu mâo hmư̆ ama mtă, ñu čiăng ngă tui si ñu klei ñu čiăng. Snăn yơh ayŏng amai adơi, ñu ka tŏm găn gao ôh klei rông amĭ, rông ama, ngă amĭ, ngă ama. Snăn ênuk drei phŭn dô anăn drei mâo mâo hyu plĕ, hyu pơpia snei ôh. Snăn rup kâo dưm laih kơ djeo anai, brei ih dlăng. Anăn ñu H'Yil, H'Yil. Tìm người ñu thân ñu là tên Ksor H'Yil. Hiện không liên lạc được 2 tuần nay, đi với bạn ở Đà Lạt. Người nhà đang lo lắng, xin mọi người hãy chia sẻ. Và nếu ai thấy em, xin hãy liên lạc qua số điện thoại 0397677560. Ƀiădah kâo bình luận mơh hlăm akŏ Facebook Y Lap Kpă ñu mrâo đăng sa mông anai đôč. Kâo čih bình luận tơ anăn. Wăt kâo kết bạn hăng ñu. Kâo lač mniê anai ti ƀuôn ñu dôk, ti xã ñu dôk, lĕ ti huyện ñu dôk. Snăn čiăng brei drei hưn dah kơ mnuih anai, hlei pô ƀuh ñu găn gao hlăm kdriêk anai êlan dih jih jang bruă, brei ih ƀuh hưn dah brei số điện thoại ñu dưm laih tơ anai. Snăn ƀuôn sang ƀing găp khăp iêng. Amĭ ama hlăk ñu pia rŭng răng ênguôt hnĭng kơ klei anak čô đuĕ hyu. Hŏng ayŏng anai adei dih, đuĕ hyu hŏng pô anai, pô dih. Amĭ lač ƀu gô, ama mtô ƀu gưt, tui si ñu klei hưt, klei khŏ ñu. Ñu ka jing amĭ kơna, ñu ka jing ama kơnê ôh, snăn ñu ka thâo ôh klei truh kơ ñu pô. Hlei pô ngă amĭ, hlei pô ngă ama rŭng snăk kơ anak kčô hyu ƀuôn kăn lăn thê. Hyu ñu pia anăn tơ anai hyu tơ dih. Hlăm jih jang bruă ñu hyu jing klei rai luč, klei amĭ ama ênguôt hnĭng. Ñu yua đe pia anăn huă sai ƀu kma, nơm ia ƀu rô, dôk ƀu ĭt pĭt ƀu mđao. Ih thâo yơh hlăm 2 tuần laih ñu lač. Yơh mă, hlăm klei Yuăn ñu čih lĕ, không liên lạc được 2 tuần nay rồi. 2 tuần laih. Jing 14 hruê laih ayŏng amai adei. Ênuk anai Yuăn lô ƀlô khač hlăm lăn klông yua hăt drao pê sai klei anai dih. Huĭ kơ ñu gŭ găr, huĭ kơ ñu ngă jŭ sat kơ drei. Ñu bi mdjiê drei. Snăn yơh, ih răng jing kơ ta lĕ kơ dih anak kčô drei. Klei Yuăn plư mplač ñu pia anăn việc nhẹ lương cao. Ñu ba ih nao Campuchia, ih ba ih nao tơ anai, nao tơ dih. Msĕ si arăng djăt lĕ ti Malaysia. Hlăm sa čô mă bruă ñu sĭ nao mơnăn sa čô mniê. Hlăm boh ƀăng anăn tlâo tal boh ƀăng, ƀăng jang sa, ƀăng lăm ƀơ sang sa, lĕ ih lăm ƀơ sang tơ sa, ih mâo dưi kơtlaih ôh, tơdah ñu mâo mă tơ ih laih. Snăn mniê anai drei ka thâo ôh, yua dah ñu thiếu, ñu pia anăn chi tiết, ti ƀuôn plă sang ñu, laih anăn ñu thŭn kiăng ñu. Ka ƀuh ôh, laih ñu kơnơ̆ng thâo mă djuai Ksơr. Anăn ñu Hơjih, Hơjil, Hơjil anăn ñu. Ksơr Hơjil. Snăn jih jang bruă anai, mơi hưn dah čang brơi ƀuôn sang drei thâo krăl. Tơdah ih tuôm mơnuih anai brơi ñu wĭt kơ sang amĭ ama ñu, hlăk anai amĭ ama ñu ênguôt hning. Năm, anăn pia anăn huă, năm huă asơi ƀuh kma, năm ia ƀuh rô. Dôk ĭt pĭt ƀuh mđao, nao yŭ kơ jing, nao ngŏ kơ jing. Êmuh ayŏng anai, êmuh adei adih. Tui duah nao, tui duah nanao yơh. Kơ anak kơ čô. Anai rơnŭk anai, arăng laĭ tơ rơnŭk anai, rơnŭk 4.0. Rơnŭk anai, rơnŭk ñu pia hrăm hră mơar. Ƀiă dah anak Đêga, dăp ngư Tây Nguyên drei, kơƀah hlăm tơlơi mĭn. Msĕ si drei ƀuh. Anak êkei đơr hăng amĭ kơtăm ama, anak êra đơr hăng pha kơtăm amĭ. Snăn blŭ, drei mtô ñu ƀuh, lač ƀuh ñu pia anăn ƀuh gôm mtô ƀuh gưt. Tui si tơlơi hưt, tui si tơlơi khŏ ñu čiăng. Rơnŭk anai yua điện thoại ñu pia anăn, yua Messenger, Zalo, Facebook. Tơlơi mplư mplĕč tĕč mdar. Snăn yơh, msĕ si brơi mdih drei ƀuh sa čô mniê Mhar, dôk êkei ñu pia Sóc Trăng. Čăm ƀu thâo, Yuăn ƀu thâo. Nao truh sang amĭ êkei anăn si ngă, asơi ƀu brơi huă, djăm ƀu brơi ƀơ̆ng, ia ƀu brơi mnăm. Ruai kruĕ si ngă arăng suôt drei wĭt. May mắn lĕ arăng brơi suôt drei wĭt. Tơdah arăng ƀu suôt drei wĭt ôh, arăng čăm drei, djai drei, ai mang mơ̆ drei. Ƀuh yơh. Anak Đêga drei djuai hrĕt. Drei mâo thâo lăn anai, thâo lăn dih. Ya gĭr, hmư̆ asăp tui hlue asăp Yuăn, hmư̆ asăp tui hlue asăp pô anai, hlue asăp pô dih. Hlăm Facebook, hlăm Zalo, hlăm lu ứng dụng mkăn lŏ. Snăn yơh, kâo čang mtă mtăn brơi ayŏng anai adei dih, brơi amiêt wa khua mduôn ƀuôn sang drei dôk ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Kăm khă brơi anak čô drei hiu hiă. Bruă anai tơlơi dih, đăm brơi ñu hiu ôh. Hăng pô anai, hăng pô dih, kơyua dah drei ƀuh laih hruê, yang hruê mtlam mlam dih. Drei ƀuh mnuih ƀu jăk siam ôh, tơlơi čih bruă ngă hma pla mŭn kơtơr. Yam mnơ̆ng ñu ngă anăn sĕ arăng biă anăn, tơlơi ñu ngă anăn tơlơi bi rai luč đôč. Snăn brơi drei răng kơ bruă jih jang, drei hmư̆ asăp anai, ayŏng anai adei dih. Lăm jih jang mơi mtă mtăn anăn čang brơi ƀuôn sang drei. Ala dăp ngư Tây Nguyên drei, rông čô jăk anak jâo, amĭ, laih anăn anak brơi hmư̆ asăp amĭ, asăp ama, asăp ayŏng adei, asăp amiêt wa, asăp ƀuôn sang, đăm hmư̆ ôh asăp tui hlue asăp Yuăn. Rơnŭk anai tơlơi mplư mplĕč tĕč mdar, ñu mplư msĕ si čang kơ bi lĕ drei hlăm tơlơi soh. Čang bi msoh drei hlăm tơlơi răm rai. Snăn yơh, ayŏng amai adei brơi mdih, drei ƀuh msĕ si Ksơr Ƀơ Khăp. Ăt kpă čang gôn, yơh leh. Kpă čang gôn ayŏng amai adei. Kpă čang gôn anăn jing msĕ si sa čô êra mrâo kơgŭ. Snăn mơh mniê anai ăt mrâo êra, mrâo kơgŭ mơh gơ̆. Lu ayŏng amai adei drei nao mă bruă Bình Dương Đồng Nai, tơlơi blŭ Yuăn mih snăk. Em đẹp lắm. Em đẹp lắm, em đẹp lắm. Gĭr mâo đẹp, mâo đẹp ôh, ñu plư đôč. Ñu plư čang đih hăng drei. Ñu čang plư čang msĭ. Čang pia anăn, tơlơi mlŭk, tơlơi mgu gơ̆. Ñu sĭ čang boh mlei, tơlơi boh mgu, ñu čang sĭ ia dju ia ruă gơ̆, ñu mâo mâo sĭ ôh. Msĭ kơ drei tơlơi mdrŏng sah, tơlơi thâo, tơlơi kơnâo anak. Ñu drei čang brơi drei ƀă anak hjăn, čang brơi ƀă anak hơčô. Čang brơi pô anai čê, pô dih ruah. Snăn đôč. Ñu mâo mâo ôh tơlơi ñu lač kơ drei siam. Ti tluôn kơ tơlơi blŭ tơlơi siam anăn tơlơi mplư. Yuăn pia đằng sau sự khen ngợi. Đằng sau sự khen đó là một cạm bẫy. Yuăn lač. Snăn yơh ayŏng anai adei dih. Đa mâo amiêt wa mơ̆n adei. Nao hiu hlue anai hlue dih. Ih đăm tŭ ôh asăp tui hlue asăp Yuăn. Yuăn mơ̆ng miền Bắc truh miền Nam msĕ mơh. Đăm lač ôh Yuăn đe drei msĕ mơh. Ƀu drei siam dih ah tơlơi blŭ. Ƀlĕ ƀlĕ sang ih, msĕ si arăng lač, ia tuh hlăm kơ bua, hla bua anăn. Ƀlĕ, ƀlĕ, ƀlĕ yơh. Ƀiădah drei dôk mbĭt hăng ñu yơh, drei thâo yơh kơ tính, tính ñu. Yuăn pia anăn jih jang mnuih ñu mâo sa klei sat ñu, wăt kâo pô ăt mâo mơh. Snăn ih đăm tŭ ôh, ñu pia anăn săp tue hlue săp Yuăn, ih đăm tŭ ôh săp pô anei, hlue săp pô dih, hlăm Facebook, ñik tơ nhất, nhất tơ hlăm Facebook, Zalo, leh anăn lu ứng dụng mkăn ñu mplư drei. Anei hĭn phung đeh mrâo anei hĭn, hĭn ñu đăng yơh rup. Ñu pia khoe yơh. Leh ñu đăng đĭ rup yơh. Leh anăn mâo yơh arăng bình luận, mâo yơh kơ bình luận, mâo yơh kơ anei kơ dih bình luận, em xinh quá, em đẹp quá, em ở đâu, xin làm quen, tùm lum hết Yuăn lĕ. Ƀrư̆ ƀrư̆, ƀrư̆ ƀrư̆ anăn sĕ tlăn anăn, ƀrư̆ ƀrư̆ ñu lun mơ̆ng jơ̆ng. Leh truh anăn, kơ ôt, truh kơ êng leh ñu lun sa jih yơh. Ñu jih jang ñu tơ ñu dôk kơ jăk, ñu ƀu dôk ôh anăn ñu mplư đôč, ñu mplư brei ƀă anak hơjăn, ñu mplư brei ih lĕ hlăm klei soh, ñu pơsoh ih, hlăm jih jang klei hdĭp ih amâo mâo klei đăp ênang ôh. Snăn Jrai New Free, dưh mdei, kâo kơ jih jang ayŏng adei brei mtă mtăn, mơ̆ng adei drei, djuê ana drei, ƀuôn sang drei brei dôk đơ̆ng, đăm hiu mơ̆ săp tue hlue săp Yuăn. Arăng mplư boh anei klei dih, arăng čư duah klei bi mdjiê drei đôč, bi rai drei đôč. Ka mâo ôh, Yuăn mơ̆ng miền Bắc, Yuăn mơ̆ng Hà Nội dih. Mơ̆ng thành phố Hồ Chí Minh, ñu mtrŭn nao kơ ƀuôn sang drei. Ñu bi mdjiê drei msĕ pưk msĕ sang drei amâo mâo ôh, ñu bi rai drei đôč. Snăn kâo mơ̆n, alum kơkuh jih jang.